kendro o bo Congress sorkar tongo, oro bo jut sorkar tongo. Aphuru no 8th Schedule o dawi, aphuru no 8th Schedule o dawi Roman script bai Kokborok wngwi thangkha. Kintu je Roman script no nainai, borok sa a jorao abono interest kwrwi. Aboni bagwi 88 ni simi 93 porjonto a sujuk tongmani. Hingkhe aboni bagwi tabuk je jora phai tongo, tini hwntwng, miya hwntwng, abo hwnkhe politics somong se chwng bachai tongo. Je sanai 88 ni simi 93 jorao sujuk tongmani, abono silently abono khlai langliya. Karon tamni hwnle kendro o Congress tongo, Prime Minister Indira Gandhi. Ha, o jaga o tongo jut sorkar, Roman script no sannai. Aboni bagwi abono, aboni answer hwnkha khe, kok wansa bai hwnkha khe durbagyo. Aboni reaction no durbagyo. Ang kahai phano, bishes khe English medium ni je student rok tabuk suffer khlai tongo. Karon tamni borok Bangla maya. Bangla script bai borok sinani onek kothin. Gan bagwi agami dino jodi se Roman script bai Kokborok maya hwnkha khe, totally jara English o porinai student rok, borok le Hindi subject wngya hwnkha khe Kokborok no khibiwi Hindi subject nana bade tei kunu alternative lama kwrwi. Abo ei ortho ya, Kokborok no ang chajak ya hwnwi. Karon tamni hindi bo jodi se Roman script bai ma swiya hwnkhe, Bangla bai jodi se swinani hwnkha khe, a subject o, Kokborok subject o bo kaham performance khaimaya wngnai. Aboni bagwi kaham performance khaina thangkha hwnkha khe, ekmatro alternative hwnkha khe Kokborok naiwi Hindi nana simi. Abo hai. Hingkhe aboni bagwi kok kwrwi. Chini jeta chini dada samani abo haino chwng chini jeta system ni bisingo chwng deputation rwnai tabuk chini Tripura vote o bo, hingkhe CBSE o bo. Jeta chini jeta khlai daino ta. Abono chini reaction. Na, na, government aro ekta simi ekta kok je point hwnkhe tabuk bini government level e je samani CM samani khe tamo bo khe tabuk kok Bangla bai ma khaijinai hinwi sakha. Tabuk jara jara porikha Kokborok porikha rwnai, final porikha borok Kokborok bai ma swinai. Kokborok a subject no borok Bangla script bai ma rwnai. Tabuk obono point sini point hwnkhe tabuk ei last hour at the fag end of the second. Borok so totra duri rwinai tabuk simi tong tang saya. Agi norok tong je simi tabuk theke 1 bosor age, 2 bosor age norok tong simi jara jara final porikha rwnai norok kintu you have to be ready with the je Bangla hor bai khe norok porikha ma rwnai agi tumi tam saklai. Tabuk mote jara ei bosoro no tabuk Kokborok bai je porikha ri tongnai. Hingkhe abo nwng tei ichha mote nini ichha mote khai nwng tei hothat khe ni whimsical decision nainani sakhe kok Bangla bai se ma khainai. Chwng to already 12 bosor chwng kok Roman bai chwng pori phaikha. 12 bosor nok takhe tongwi tabuk agi saya wngba. Hingkhe abo to hingkhe bongni abo jodi to jodi kono wngya phano, hoito ba abono ekta boni self made ekta kono decision without thought, without any thought, ahke cherrairokni life no twi thwngmani decision. Kajei ei sorkarni je jodi eibabe decision wng tong khe abo ekta durbhagyo hai, durbhagyojonok. Gabon bagwino government thani sini kaisa request tongnai, abo tara rethink, review oi decision, karon satrarokni, tribal satrarokni chinta khainai, bongni lot, bongni kwpal, bongni bhagyono chinta khainai, government o level o teisa rethinking khaina dorkar, teisa chinta khaina dorkar. Aboni simi ekta reaction.